viasati DigiTV on just sulle. Kõik Eesti kanalid selge pildi ja puhta heliga nähtavad üle Eesti, nii linnas kui maal. TV 1000 ja TV 1000 Rusko ja Kino pakuvad filme tervelt 24 tundi ööpäevas. Ning populaarsed Disney kanalid igas vanuses lastele. Liitu viasati kuldpaketiga juba täna. Üle 60 telekanali vaid 119 krooni kuus. Külasta viasati edasi müüjat või helista 686-78-88.